Nous allons donc avoir notre culte, comme je vous avais déjà compris, bilingue, français, arménien. Et je bénis tous les sœurs et toutes les sœurs et tous les frères qui sont ensemble aujourd'hui. Merci Seigneur pour l'assemblée que nous sommes ici tous ensemble. Parcours dans Diro, tu peux sortir nous chartunerik, hier que les ouïes français en haïren, en donc vormezi, internet, au vacharin, tchors, comme gay, devin, tokit, n'en vora, sœur, zargaz, artigiragin, gouzen, yer panero, kuirerov, France, achos, yer haïachos, yer panero, kuirerov, miasin, ureman, bashteng, astvat, anoramarevor, français en yer haïren, gdenk, parc la, yer gouzen, sel, mer, internet, yer parcoureroun, yer mer polor, yer parcoure, vormezi, internet, au gamu, youtube, bide, devin, vor polor, unin, yer en cerca, mema, asank, bzdik, derevner. Amen. Que je puisse voir vos feuilles. Alléluia. Je suis en train de dire à ceux qui sont derrière la caméra que dans cette salle, tous, ils ont des feuilles comme cela. Amen. Alléluia. Parti roch. Bidichantrem, yergu yachpaire, vor hadvatsma bididam, yev bidichantrem, vor kan gartanait hadvatsa. Մեկ հայերեն, ուրեմն հայերեն եղբայր մը թող պատրաստվի արջև կալու, որ սուպկիրկեն հատվածը արնե, եվ բիդի գարտան 21-րդ կլուխ Մատյոսին, առաջ եկեք, Սիրիան վխեղ, կի վը բյան նու լիր ըն լոն տեկս դան նուվո տեստաման վրանսե, et s'il pense qu'il peut bien lire devant le micro et devant les quatre caméras, eh bien, il peut venir devant en français. Nous allons lire Matthieu chapitre 21, quelques textes. Եվ երբ որ Երուսաղեմին մոտեցան եւ Բեթփագիա եկան Ձիթենյաց սարի մոտ, այն ժամանակ Հիսուսը երկու աշակերտ ուղարկեց եւ ասեց նրանց. «Գնացեք այդ գյուղը, որ ձեր առաջն է, եւ շուտով այնտեղ մի էշ կգտնեք կապված եւ մի ավանակ նրա հետ. Արձակեցեք, բերեցեք ինձ մոտ. Եվ եթե մեկը բան ասե ձեզ, ասացեք, թե նրանք Տիրոջը պետք են, եւ նա շուտով կուղարկեն նրանց. Բայց այս ամենը եղավ, որ կատարվի Մարգարայի ձեռով խոսվածը, որ ասում է. Ասացեք Սիոնի աղջկան, ահա քո թագավորը քեզ մոտ է գալիս, հեզ եւ էշ եւ ավանակի քուռակը հեծած»։ Աշակերտներն էլ գնացին եւ արին ինչպես որ Հիսուսը հրամայեց նրանց. էշը եւ ավանակը բերին եւ իրենց հանդերձները նրա վրա գցեցին, եւ նա նրանց վրա նստեց, եւ խիստ շատ ժողովուրդներ իրենց հանդերձները ճանապարհի վրա փռեցին, ուրիշներն էլ ծառերից ճյուղեր էին կտրում եւ ճանապարհում փռում։ Եվ առաջից եւ ետևից գնացող ժողովուրդները աղաղակում եւ ասում էին. «Օվսաննա Դավթի որդուն, օրհնյալ է Տիրոջ անունով եկողը, օվսաննա բարձրունքներում»։ Երբ որ նա Երուսաղեմ մտավ, բոլոր քաղաքը դղրդաց եւ ասեց. «Սաուվ է»։ Եւ ժողովուրդն ասում էին. «Հիսուս Մարգարեն է Գալիլեայի Նազարեթից»։ Եվ Հիսուսը մտավ աստծո տաճարը եւ դուրս արավ տաճարի մեջ բոլոր ծախողներին եւ առնողներին և փողփողողներին, սեղանները և աղավնի ծախողների աթոռները կործանեց, և ասեց նրանց. «Գրված է. Իմ տունը աղոթքի տուն պիտի կոչվի, և դուք ավազակների այր եք արել դրան»։ Եվ տաճարի մեջ կույրեր և կաղեր եկան նրա մոտ, և նա նրանց բժշկեց։ Երբ որ քահանապետերը և դպիրները տեսան այն հրաշքները, որ արավ, և այն երեխաներին էլ տաճարում աղաղակելիս, և ասեց. «Օվսաննա Դավթի որդուն»։ Նեղացան և ասեցին. «Լսում եք, դրանք ինչ են ասում»։ Հիսուսն էլ ասեց. «Այո, դուք երբեք չեք կարդացել, թե մանուկների և կատնակերների բերանից օրհնություն կատարեց»։ Եվ նա նրանց թողելով գնաց քաղաքը դուրս, Բեթանիա, և գիշերը այնտեղ մնաց։ Matthieu 21, verset 1 à 17. Lorsqu'ils approchèrent de Jérusalem et qu'ils furent arrivés à Bethphagé, vers la montagne des Oliviers, Jésus envoya deux disciples en leur disant: « Allez au village, est devant vous. Vous trouverez aussitôt une ânesse attachée, un ânon avec elle. Détachez-les et amenez-les-moi. Si quelqu'un vous dit quelque chose, vous répondrez: le Seigneur en a besoin. Et à l'instant, il les laissera aller. Or, ceci arriva afin que s'accomplisse ce qui avait été annoncé par le prophète. Dites à la fille de Zion: voici, ton roi vient à toi, plein de douceur et monté sur un âne, sur un ânon, le petit d'une ânesse.
Les disciples allèrent et firent ce que Jésus leur avait ordonné. Ils emmenèrent l'ânesse et l'ânon, mirent sur eux leurs vêtements et le firent asseoir dessus. La plupart des gens de la foule étendirent leurs vêtements sur le chemin. D'autres coupèrent des branches d'arbres et en jonchèrent la route. Ceux qui précédaient et ceux qui suivaient Jésus criaient « Hosanna au fils de David, béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, Hosanna dans les lieux très hauts. » Lorsqu'il entra dans Jérusalem, toute la ville fut émue et l'on disait « Qui est celui-ci ? » La foule répondait « C'est Jésus, le prophète de Nazareth en Galilée. » Jésus entra dans le temple de Dieu. Il chassa tous ceux qui vendaient et qui achetaient dans le temple. Il renversa les tables des changeurs et les sièges des vendeurs de pigeons. Et il leur dit, il est écrit, « Ma maison sera appelée une maison de prière. Mais vous, vous en faites une caverne de voleurs. » Des aveugles et des boiteux s'approchèrent de lui dans le temple et il les guérit. Mais les principaux sacrificateurs et les scribes furent indignés à la vue des choses merveilleuses qu'il avait faites et des enfants qui criaient dans le temple « Hosanna au fils de David !» Ils lui dirent « Entends-tu ce qu'ils disent ?»« Oui, leur répondit Jésus. » N'avez-vous jamais lu ces paroles ? Tu as tiré des louanges de la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle. Et les ayant laissés, il sortit de la ville pour aller à Béthanie, où il passa la nuit. Merci. Que le Seigneur puisse bénir sa parole. Merci. Torder ortei hoskin entertsuma yev davor ait Խոսքը, որ գարտացվեցավ, պատմություն միան չլա։ Քանի որ եթե միան պատմություն գրնա, լավ է, բայց դերը չուզեր, որ մենք պատմություններ գիտնանք։ Դերը գուզեր, մենք ճշմարտություններ գիտնանք։ Եվ ճշմարտություններ ապրինք։ Le Seigneur ne veut pas qu'on sache, qu'on connaisse quelques histoires bibliques. Ce que le Seigneur veut, c'est que nous puissions connaître la vérité de la parole et que nous puissions vivre dans la vérité de la parole. Amen. Alors, notre rencontre, notre lecture de ce temps, que ce ne soit pas tout simplement une petite lecture en disant c'est super. Amen. Ce que j'aime bien, je ne vais pas être très long ce matin. En tout cas, c'est ce que je dis tout le temps. Hein. Ce que j'aime bien dans ce texte nous montre une prophétie qui est en train de s'accomplir. Amen. Այս հատվածը մեզ գծեցնե մարգարեությունը, որ ահավասիկ կգադարվի։ Հինգ տարի Զաքարիայի մարգարեությունը, ահավասիկ հոս Հիսուս կգադարե։ Մարգարեությունները կգադարվին, բիդի գադարվին եւ միշտ կգադարվին։ Amen. Donc d'abord ce texte nous montre que les prophéties de la prophétie de l'Ancien Testament de Zacharie 9 chapitre 9 verset 9 s'accomplit aujourd'hui avec l'entrée de Jésus à Jérusalem. Ce que je voudrais dire, d'abord, première leçon que je voudrais en tirer pour moi, c'est de savoir que toutes les promesses de la parole de Dieu s'accomplissent. Ils se sont accomplis pour certains, d'autres s'accomplissent là maintenant, et d'autres s'accompliront encore, parce que toutes les prophéties viennent de la parole de Dieu, du souffle de Dieu. Amen. Alléluia. Partiroj. Մարգարեությունը իրակորզելու։ Այդ մարգարեությունը գսվի, թե քու թագավորդ քեզի գուկա։ Եվ ահավասիկ Հիսուս այստեղ գուզե իկվեր թագավոր ցույց տալ ժողովրդին, թե ինք նաև թագավոր է։ Մարգարեի է, բժշկող է, տաստ յարագող է, լավ բաներ սորվեցնող է, բայց նաև թագավոր է, հալելույա։ Amen. Donc il nous montre ici Jésus-Christ qui vient sur cette, dans cette ville, il vient en tant que roi. Comme la prophétie nous montre qu'il est un roi. Bien sûr, Jésus est roi, mais aussi il est prophète, il est un guérisseur, il est un enseignant, il est tout. Il est aussi roi. Alléluia. Parce qu'il n'est pas un roi, il n'est pas un roi comme un autre. Il n'est pas un roi qu'on connaît. Ce n'est pas le roi que vous pouvez imaginer, que nous pouvons imaginer. Ce n'est pas le roi que nous pouvons voir ce qui se passe autour de nous. C'est un roi différent.
Հիսուսը իր պարտակավոր որ ներս կմտնե մեզի ցույց կտա որ այն թակավորը որ Հիսուս է դարբեր թակավոր է սիրելիներ Ինչու քանի որ իբոր գնանք մեր 4 կողմը թակավորներուն գրնանք Երևագայել գծծրեն այս հատվածներ որ այս մեր թակավորը ասանք չէ Հիսուսը մեր գարձած թակավորներուն չի նմանիր Հալելույա Դարբեր է Հիսուսը մեր գարձած մտածելակերպին մեջ չէ դարբեր ծևով գուկա եւ զարմանալի գտեսնենք որ Հիսուս գուկա հեզ ծևով Ishun vra nastats Hisus guka voch te garkerun vra nastats. Vous voyez que Jésus vient en tant que un roi humble assis sur un ânon, sur un âne et non pas sur des chars victorieux des rois. Alléluia. Mais pour Hisus ners que maintenant aster. Hisus bat darper batkerner e gdesnenk. Guzem arak anor masin khosil tsezi. Hisus darper batkerner yep gmatne Yerusalem. Inch Donc les premières, plusieurs regards sur la personne de Jésus, je suis en train de découvrir dans ce texte qu'on a lu ensemble. Jésus, quand il rentre dans Jérusalem, il rentre et en rentrant, il montre au peuple qu'il a plusieurs facettes. Que Jésus est dans sa totalité et non pas juste un petit peu là, un petit peu là. Amen. N'est-ce que maintenant il peut... Իր ինքնությունը ցույց կտա։ Առաջին բանը որ գտեսնենք, Հիսուսի գսե Հիսուս խոնար հեզ գուկացեզի գսե, հա? La première chose que nous voyons la simplicité de Jésus. Douceur. Ton roi vient à toi plein de douceur. Առաջին բանը որ գտեսնենք, գսե Հիսուս, Հիսուսը ամար գսե կուդերդ քեզի գուկա հեզ ու իշու վրա նստած։ Առաջին բաթկերը որ գտեսնենք Հիսուսի հեզությունն է։ Խոնարհությունն է։ Եղբայրներ, քույրեր, գուզեմ ցեզի ասել, ով է ձեր Հիսուսը, որ դուք իրեն նմանիք։ Հալելույա։ Քրիստոնյան կնմանի։ Կնմանի։ Քրիստոնյան չնմանի իր բաբային կամ իր մամային, կնմանի Քրիստոսի։ Amen. Donc, ce que je voudrais vous dire, c'est je voudrais vous montrer ce qui est Jésus pour que nous, chrétiens, que nous nous annonçons chrétiens, que nous puissions ressembler au Christ, celui que nous suivons. Amen. Puisque le chrétien ressemble à... Bon. Et qui est notre maître? Je m'en fiche à qui tu ressembles, à ton père, à ta grand-mère ou à ta mère. C'est pas ça le problème. Le plus important, c'est que tu ressembles à Christ, puisque tu as décidé de suivre Jésus-Christ, ton Seigneur et ton Sauveur. Alléluia. Amen et Amen. Amen. Alléluia. La première chose, il est plein de douceur. Il est humble. Alors, je ne vais pas vous dire, y a-t-il des humbles dans notre salle? Parce que celui qui lève la main, c'est qu'il n'est pas humble. Mais on peut dire, oui, on travaille dans ce sens, pasteur. En regardant mon maître, je veux être comme lui. Քանի որ ես եմ քեզի խոնար ես, այո, ես ես դե արդեն խոնար չես, հբարդ ես, ուն քեզի ես տեսնում, հալելույա։ Ամեն, ուրեմն ցերկի բարձացնենք, բայց գրնա գսել, մենք կփորձենք հովիվ ջան, կփորձենք մենք Քրիստոսի մեջ խոնար եւ հեզլալ, Աստուծո արչեւ եւ մարդկանց արչեւ։ Ամեն։ Երկու ուղություն։ Devant Dieu et devant les hommes, mon Seigneur et mon Sauveur est humble, il est humble, il est plein de douceur. Oh Seigneur, apprends-moi à être comme toi, humble et plein de douceur. Qui veut prier comme ça? Oh, vous avez un hôtel, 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 Եթե որ գաղոթես սերով դեր ես կուզեմ խոնար լալ քեզի պես ասած կսեմ հա ինձի պես խոնար կուզես լալ օքեյ հա դեն այնքան էս մարդուն հետ մենայի ինչպես պիտի խոսիս քիչ հետո Եթե գաղոթեք ասված քեզի պիտի փանաթուրերը Եթե խոնար կուզես լալ շատ լավ մեկ երես պիտի զաննեք քիչ հետո նա ինչ պիտի բադայի Si tu veux être humble et douce, doux, douce, hein, le Seigneur va dire pas de problème. Tu viens de prier à être, pour être humble et doux. Et il n'y a pas de problème, il n'y a aucun problème. Je vais t'envoyer quelqu'un tout à l'heure. Là, on va voir si. Gloire à Dieu. Ça, c'est un toucher de l'esprit, vous voyez. C'est comme ça que ça se passe. Alléluia. Tu veux être humble, tu veux être renard.
Je suis en train de mélanger l'arménien et le français, alléluia. Tu veux être humble et tu veux être doux, il n'y a pas de problème, je vais t'envoyer quelqu'un pour te montrer que tu ne l'es pas et tu dois l'être. Alors si le Seigneur ne nous envoie personne, c'est qu'il ne nous, il nous a pas entendu la prière. Hein? Amen. Donc ne t'inquiète pas, tout à l'heure, demain, dans la semaine, il y aura des situations où toi, tu seras très en colère. Et c'est là que tu dois exercer la volonté de devenir comme ton maître. Ce n'est pas possible sans lui. Hein? Amen. Ora manje për garotes vor diroç pes xonar Allahs yev hez Allahs ora mender kezi aytmes vijak mer bitna aşapta vantatskin vaga kiçe do yev aylan vor du du kezi na elov destes vay yes anca xonar me gçem yerer betke tsuis ta der mezi dujvar pane bats der guze mer dam k me menel knel aselo vor der shat dujvar e xonar Allah mait martun archev bats yes ku hoki it petkutyun dunim aha vasik agotka. Donc la première chose que nous voyons de notre Seigneur, c'est qu'il est humble, plein de douceur. J'ai un peu monté sur un âne. Je vais revenir sur l'âne tout à l'heure, l'ânesse, sur l'anon. J'aime beaucoup l'anon de ce texte. Alléluia. Qui a déjà vu un âne? Nous disons que en général, l'âne c'est un animal, il n'est pas intelligent et tout ça. Mais moi je vais vous dire, c'est l'animal le plus intelligent qui peut exister. L'âne. Parfois on se dit, t'es un âne ou quoi, hein? Mais en fait, l'âne, c'est quelqu'un le plus intelligent. Alléluia. Ամենեն խելացի անսնավորությունն է անասուններուն մեջ։ Հալելույա։ Բիդի խոսիմ ձեզի էշի մասին քիչ հետո։ Ավելի շատ էշերու մասին բիդի խոսիմ ձեզի։ Փարք տիրոջ էշերուն ամար։ Մերսի սե դիո պոր լեզան։ Je vais pas dire Yana dans cette, est-ce qu'il y en a dans cette salle, ça je vais pas dire. Mais j'espère tout à l'heure vous le dire quand même. Et j'espère que vous allez dire moi je suis un âne. Alors on va y arriver, ça va venir. Բիդի չսեմ ցեզի արդյոք էշեր կան սրահին մեջ, բայց պատկամեմ վերջ բիդի փորձեմ ասել արդյոք էշկա եւ բիդի հուսամ որ ցեզ մե ինձ մե ամեն մեգերնից ցերքենից բարձացեն գեսելով ես էշեմ։ Հալելույա։ Բայց հիմա չեմ ասել կան գահայուկ եթե ինձ ասեմ ով գուզե էշլալա։ Հիմա չեմ ասել։ Հալելույա։ Plein de douceur, voici notre roi, notre Jésus qui est en pleine douceur. Voilà ce qui se passe. Dès qu'il rentre notre Seigneur à Jérusalem, nous voyons que tout le peuple commence à le louer et l'adorer. Et il leur dit, pas taisez-vous. Notre roi est digne de recevoir toute la louange et toute la gloire. Բաշտել, մերձարել Հիսուսը եւ Հիսուս չսեր, լրեցեք, չէ, գնթունի պարկը եւ բադիվը։ Քեզի ասեմ, եթե Հիսուս Աստված չէ, անգարելի էր, որ այս պարապանությունը ինք ընդուներ։ Գամ սա խոսեր, գամ ալ Աստված պետք է լա Հիսուս չես կրտան մեջ տեղը տնել։ Ուրեմն մեր Աստվածը, մեր Հիսուսը նաեւ պարապանություն, բաշտամունք, կովապանություն ընդունող Աստված մնե։ Ալելույա։ Եթե որ բացությունը կշարունակենք, կտեսնենք, որ ինքա ներս կմտնա ամեն ժողովուրդը, ոդկի գելեն, ով սաննա գսեն դավթի որդին, ով սաննա անոր դիրոջ անունով գուկա, ինչ լավ խոսքեր են ասում, չէ՞։ Լավ խոսքեր գտվան մեզի, բայց աս խոսքերում մեջ մի քիչ գեղձավորություն կա։ Dans ce texte, quand nous voyons Jésus arriver à Jérusalem, nous voyons ce chant, hein, ce chant de louange qui est dit « Hosanna au fils de David, béni soit celui qui vient au nom du Seigneur ». C'est beau comme ça quand on entend, hein, hein, on va dire « Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur ». Mais je vais vous dire quelque chose. Dans ce chant, je trouve une hypocrisie de la part des gens. Vous allez dire « Mais comment tu as trouvé ça ?» Je vais revenir. Amen. Donc la première chose que je vais vous dire, c'est qu'ici, nous voyons que Jésus accepte, reçoit la louange et l'adoration. Ton Seigneur, avant de te donner quoi que ce soit, il accepte de toi ce que tu le loues, que tu le bénisses, que tu l'élèves.
Araç ոչ մեկ բան որ դերը դա քեզի, դերը գուզե որ դու իրենց փարապանես, զորացնես, մեջտեղ անես Հիսուսը, փարապանության հոգի դասի, բաշտես Հիսուսը մեկ խոսքով։ Մեր ահոտներուն մեջ դերը ինչ գուզե նախ մենք բաշտենք տիրոջը, բարձրացնենք տիրոջը, ոչ թե կանգնենք ինձ ես դուր, ես դուր, ես դուր, ես դուր, ես դուր, ես դուր։ Հալելույա։ Ամեն։ Երբ որ ներս կմտնա քու կյանքիդ մեջ, քու մտքիդ մեջ, քու սրահներուդ մեջ, քու դուներուդ մեջ, առաջին բանը որ դերը գուզե, գուզե բաշտե ինձ ինչպես որ ես արժանի եմ բաշտվելու։ Հալելույա։ Ու շատիր դենք, բաշտե ինձ ինչպես ես արժանի եմ բաշտվելու, ոչ ինչպես դու գուզես բաշտել ինձ։ Նույն բանը չէ, հա։ Donc quand le Seigneur entre dans nos vies, il entre dans notre vie, dans notre famille, dans notre église, quand il rentre quelque part, le Seigneur te dit à toi, loue-moi comme je suis digne d'être loué. Et non pas loue-moi comme toi tu penses, hein? Élève-moi comme toi tu penses, non, comme je suis digne d'être loué. Seigneur, apprends-nous à louer ton nom, n'est-ce pas? Cette prière, peut-être c'est important de le faire maintenant. Apprends-nous à te louer ton nom et qu'on ne soit pas comme ces hypocrites qui t'ont loué pour leur intérêt. Et ça, je vais revenir tout à l'heure. Սորվեցուր ինձ ով դեր, ես կեզ բաշտեմ, ինչպես որ դուն արժանի ես բաշտվելու, և ոչ թե ինչպես ես կգարձեմ, որ այդպես է. Սորվեցուր, որ շիտակ ձևով բաշտեմ քեզ, շիտակ ձևով աղոտեմ քեզ, շիտակ ձևով պարապանեմ քու սուրբանունդ, չեմ ուզեր այդ կեղծավորներում պես լալ, որ հալելույա, հալելույա ասեմ, և ես իմ անձնական շահերը սպնդրեմ, քիչ հետո անոնց մասին պիտի խոսիմ, այդպես մարդիկներ գան, գային, գան և պիտի լան, ամեն։ Գտեսնանք Հիսուս հեզ, գտեսնանք Հիսուսը փարապանության արժանի, և ոստի մի անգամ բան մգբադայի, զարմանալի բան, երբ Հիսուս կմտնե տաճար, կփարգանա, կքանթե, կվերցնե, կբորակգանչե, կսե իմ դունը սաղոտքի դուն բիդլա, և մարդանց կվրնդե եկեղեցիներեն, տաճարներեն, վայ, ինչ եղավ քեզ, Հիսուս քիչ առաջ խոնարհ էր, հեզ էր, ինչ պատահեցա, քիչ առաջ ինչ լավ, էշու վրա նստար, հանտարտ, հանտարտ եկար, հիմա ինչու կանտես, ամեն։ Տեսակ Հիսուսի նորենաս գետնալ կարևոր է։ Il arrive à Jérusalem, plein de douceur, plein de humilité, tout va très bien, on aime bien ce Jésus-Christ qui vient sur un âne. Alléluia, tu viens quand tu veux, où tu veux, Seigneur. Mais le problème, c'est qu'il arrive et il commence à détruire. Ah, qu'est-ce qui t'arrive? T'étais tranquille tout à l'heure, bien assis sur un âne. Tu es en train de venir détruire le temple, en tout cas des gens qui sont dans le temple, tu mets dehors les gens, tu brises les temples, mais qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? C'est une maison de prière, tu ne peux pas faire comme ça, il faut un peu de respect, Seigneur. Notre Seigneur est saint aussi. Il ne peut pas permettre la duplicité et l'hypocrisie dans son corps et dans son église. Merdere astuts gudate merdere surp astvadze. Artar astvadze. Ճշմարիտ աստվածը խաղ չեն կրնարնել իր հետ։ Եթե ինքը ներս կմտնե գուկա մինչև խորքը, որ մաքրե ամենը դուրս անե։ Չեն կրնարնտունել Հիսուսին միամ մեկ անգույնները ադեն-ադեն։ Եվ որ Հիսուսը գնտունին իբր մեր դերը, գուկա մինչև մեր սրդին գետրոնը դաճարը, եւ հոնգը սկսի քանտել այն բանը, որ շիտակ չէ իր պարգին համար։ Հալելույա։ Հիմա դու գրնաս ընդունել Հիսուսը մինչև սահմանը եւ անգիվեջ սերես կիվեջ մի կար։ Բայց Հիսուսին նպատակած է, որ գա մինչև քու կյանքիդ կետրոնը և կես սրբացնե, քանի որ ինքը սուրբ է։ Մաքրե քու մեջ այդ մեղքերը, ահդոտությունները, քանի որ ինքը չընդունի իր մեղքը և ահդոտությունները։ Հալելույա։ Մեր Հիսուսը խոնար է, սեր է, պարապանություն է, բայց նաև մեր Հիսուսը սուրբ է։ Հալելույա։ Il est doux, il est plein de gentillesse et tout ça, mais il est aussi saint. Et là, il se met en colère, hein. Եվ ասել գպարգանա մեր դերը, հա։ Սեղանները կտարցնե, կբորա կսե իմ դունը սկսե, աղոտքի դուն բիդլա, բայց դու քող ավազակներ եք։ Notre ma maison doit être une maison de prière, mais vous êtes des voleurs, il dit. Voyez la sainteté de Jésus-Christ. Ramon nous rappelle l'arrivée de Jésus, mais il arrive avec ce qu'il est lui, pas avec ce qu'on peut lui donner comme image. Զարգազարդի օրը մեզ գիշեցին է եղբայրներ, որ դերը գուզե մտնել մեր կյանքերուն մեջ, ինչպես որ ինքն է, բայց ոչ թե ինչպես մենք գուզենք, որ ինքը լա։ Ամեն։ Գեհեդեվիք ինձի, լավ է ամեն ինչ, հալելույա։ Ընտերնետ ժողովուրդը ինչպես են, լավ են, դեր օրդն է։ Փառք Տիրոջ։ Երբ կմտա դաճար, ասինք հեզ, խոնար, պարապանություն և բաշտամունք ուզող մեր Հիսուսը, սուրբ և արդար, ահավասիկ ներս կմտնա և ինչ կտեսնե, կտեսնե հոն հիվանդներ, և գսե հիվանդները ամենը ոպը ժշկե, փառք Տիրոջ,
գտեսնե նաև ոս գտեսնենք Հիսուսի ողորմությունը, զորությունը, իր մեծությունը. Et quand il arrive au temple, il détruit ceux qui ne sont pas dans la justice et dans la sainteté. Mais par contre, ce que j'aime bien, il voit là dans un coin des malades, des boiteux, des aveugles, des personnes qui passent par des difficultés physiques, des personnes qui passent par des difficultés de la vie. Et qu'est-ce qu'il dit, le texte ? Il les guérit tous. C'est-à-dire, il est compassion d'eux. Il a eu compassion d'eux. Il est en colère, il est en colère. Mais il sait, alléluia, il sait faire l'équilibre. Il n'est pas comme toi, quand tu es en colère, pendant 2 jours, on ne te parle pas. Mais lui, il fait l'équilibre entre ce qui doit être dit, ce qui doit être fait, même si c'est en colère. Mais l'autre côté, ceux qui ont besoin de l'amour, de compassion. Alléluia, alléluia. Voilà notre Jésus. Et toi, tu es comme ça? C'est à vous de répondre, hein. Գտեսնեք մեր դերը, մեկ կողմեն փարգացած է, գփարգանա մարդկանց աղտոտության մեղքին վրա, իսկ մյուս կողմեն նույն ռոբեին եղբայրս, գթառնա մյուս կողմ եւ գբժշկե ողորմություն գնե անոնք, որ իրեն պետքություն ունեն, հալելույա, Հիսուս գիտե հավասարակշռված կյանք ունենալ. Եթե դու լայրը դերը դիտես մի ռոբե գեցեք հիմա չաղայնացած եմ մի քանի հանգստանամ, հետո հանգստանամ, հետո կամ. Չէ, դու գլայգանակ մի դեսեիք այդ հիվանդներուն, հիմա դենը չէ իմաց չաղայնացած եմ, այդ մարդ ասեք գմերնի, դու միջավան կստանաս. Alléluia. Amen. Merci Seigneur pour l'équilibre tu es, que tu m'enseignes aussi d'être équilibré comme toi. Voyez la prière. Je veux être comme toi Jésus. D'où plein de louanges envers toi, pas envers moi, attention. Hein. Plein de louanges envers toi, juste. Juste. Compatissant. Partiroch. Yavye pour que des think. Jésus. Այսպես ներս կմտնե եւ մեկ կողմ գհրաշ կնե, մեկ կողմ գքարոզե, մեկ կողմ գշտկե, մեկ կողմ գհանդիմանե, մեկ կողմ փարապանդյուն գստանա, նույն Հիսուսն է, նույն վարգանին գլաս ամենը, իսկ մյուս կողմեն կարևոր բան մգա, եթե գլասիկ վերջին համարը որ գարտացին գսե, անոնք որ չի հավատացին իրեն, թբիրները, անոնց մասին ապիտի խոսիմ, որ թբիրները շատ իրեն կարևորություն չի տվին, սուպ գիրկը գսե Հիսուս թողեց անոնց. Հիսուս նաև ազատ կծկե քեզի, ասալ կարևոր է, Հիսուս երբեք չի ստիպեր մեգումը, որ իրեն հետևի, կասկնակ, ծկեց անոնց կսե, ծկեց եւ կնաց, հալելույա. La dernière chose que nous trouvons dans ce texte, Jésus qui est plein de douceur, Jésus qui est plein de justice, d'un coup il parle, d'un côté il prêche, de l'autre côté il guérit, de l'autre côté il reçoit la louange, l'adoration, et de l'autre côté, ceux qui ne veulent pas de lui, comme les pharisiens, le texte, le dernier texte qu'on a vu, il dit, il les laissa et il est parti. Jésus s'est laissé libre aussi, les gens. Il nous laisse libres. Celui qui suit Jésus, c'est quelqu'un qui sait aussi laisser libre les gens. Voyez ? Voyez ? Qui est notre Jésus ? C'est tout le message. Qu'est-ce que vous en pensez? Vous pensez que c'est fini le message? En me connaissant, vous allez dire non, hein, parce que je ne me contente pas de 10 minutes de message. Hein. Alléluia. Astvats azat tornor tsekor astvazi. Iren chavne tsan Isusin. Boratsin ganchetsin irvra. Isus sa. Der ortnetses. Yes im korzunim sharnageli korzunim. Kezi et spagelu jamanak chunim at martike vor hagaragen Isusi. Nous avons vu qui était Jésus. Nous avons vu quelques traits de son caractère. Et dans ce texte, dans cette arrivée de Jérusalem, on a vu qu'il a mis la ville, je veux dire, bousculé la ville, on va dire, voilà. N'est-ce pas? En arrivant, il y a plein de gens d'un côté et le temple est bousculé. Dans les rues de Jérusalem, tout le monde crie autour de lui. Il est en train de laisser tomber les uns. Je veux dire, il est en train de guérir les uns. Il est en train de... Voilà, il est en... toute la ville a bougé tout simplement parce que Jésus est arrivé dans la ville. Alléluia.
Դաժարին մեջ փողոցին վրա հիվանդները բժշկվեցան, թբիրները բորալ կանչելու սկսին, բզդիկները երկելու սկսան, ամեն խանգարվեցան, ամեն բանը երկիրը, ավելի քաղաքը այսպես շարժվեցավ. Հիմա ես ինձ հարց տվի, Պարք Տիրոջ, հիմա հարց տվես, ինչպես եղավ այս բանը, և երբ եղավ այս բանը, երբ որ Հիսուս ներս մտավ, չէ՞։ Quand est-ce que s'est passé toutes ces choses-là? Ce bousculement, ça s'est passé quand? Quand Jésus est entré. Et je me dis, c'est très bien. Comment est-ce que Jésus est entré? La question? Il était transporté, on va dire, ou porté par? Il était porté par un âne. Une ânesse, un ânon. Ինչպես Հիսուս ներս մտավ Երուսաղեմ եղբայր դերքորեր, լավ լսեցեք, ինչպես ներս մտավ, Իշիու վրա նստած, հալելույա, սել է, որ բոլոր քաղաքը այսպես շարժեցավ, բարձաբես, քանի որ Հիսուս էշ մտավ, որում վրա նստած էր, հալելույա, հիմա հասկացաք ինչու գուսիր եմ ես էշը, չէ հասկացաք, Toutes ces choses se sont passées, mes frères et sœurs, tout simplement parce que Jésus a pu trouver un âne sur lequel il s'est... Maintenant, vous savez pourquoi j'aime beaucoup les ânes. Je commence le message. La façon qu'il a pu trouver cet âne dans le texte, c'est comment? Il a dit à ses disciples, allez dans le village là en face, vous allez trouver un âne, il est attaché, vous allez le délier, et quand on vous dit, qu'est-ce que vous faites? Vous allez lui dire, le Seigneur en a besoin. Et Jésus dit, dès que vous dites cette parole, il vous laissera partir avec l'âne, et cet âne, je vais l'utiliser pour faire bouger toute la ville de Jérusalem. Երբ Հիսուս այդ էշը պիտի առներ, իր աշակերտներուն ծավ կացեք այդ քաղաքը, և ոնդեր պիտի տեսնեք էշմը, գաբված, և պիտի քաղեք այդ էշը, դիրոջ էշին դերը, պիտի ասե, ինչ եք անում, դու պիտի ասես, մեր դերը այս էշին պետքություն ունի. Եվ այդ էշը պիտի բերեք մեզի, ինձի ես Հիսուս, և ես վրան պիտի նստիմ, և այդ էշով այս բոլոր քաղաքը ասանք պիտի շարժեմ. Հալելույա. Հիմա հասկացաք ես ինչու գսիրեմ այդ էշը. Այդ էշը, որուն վրա Հիսուս նստավ, և որուն դարավ այնտեղ, որ ինքը ուզեր, և ըրավ այդ եհրաշալի քորձը, այդ էշը գուզե, որ թունը լաս։ Հիմա ով որ էշ չուզերը լալ տողել է, սրահեն տուրս տողել է։ Ես այսօր էշը լալու մասին կարոզ եմ կեզի։ Հալելույա։ Ամեն։ Սերկըտ պարավի մին է գանար, ինչ որ գսեմ լավ ասկցիր։ Tout le chamboulement que Jésus a voulu faire dans cette ville, il a utilisé cet anon, cet âne. Il est allé chercher cet âne. Il s'est assis dessus. Il a marché dans la ville. Et il a montré à toute la ville tout le chamboulement, les choses extraordinaires du ciel, parce qu'il a pu tout simplement trouver un âne sur lequel il s'est assis. Alléluia! C'est pour ça que je vous dis, j'aime beaucoup l'âne, et c'est là que je vous fais un appel de devenir tous des ânes. Le Seigneur en a besoin. Le Seigneur en a besoin. Le Seigneur a besoin aujourd'hui un âne, des ânes, des outils. Et le Seigneur a besoin aujourd'hui, a besoin des hommes et des femmes sur lesquels il peut être le Seigneur. Pour qu'il puisse utiliser ces gens pour chambouler des villes, des familles, des situations. Parce que Jésus a besoin de cela. Alors en face de ça, tu peux dire, je ne suis pas un âne, je suis un animal très noble. Je ne suis pas un âne, je ne peux pas être un âne. Moi je suis un cheval. Oui, mais le Seigneur n'a pas besoin d'un cheval, il a besoin d'un âne. Quelqu'un humble.
qui se met devant et dit « Règne sur moi Seigneur, assis-toi sur moi et amène-moi là où toi tu veux. » C'est là que tu vas faire des chamboulements. Alors si tu n'es pas humble comme un âne, jamais le Seigneur fera des choses avec toi. Alors va maintenant, alléluia. Amen. Yete eshumanaman khonarches. Yete duches der yes eshkuzemallal. Yegur vras nstir der. Yev inzidar ur vor guzes vor yesertam. Ku korzat yes kuzemanel. Kan vor du insmov guzes chat der Daniel. Uraman yete du yev yes khonarchlang. Vorch mek pan bidyane der mezi. Tu ngnasel vor yes eschem. Yes eschem gnaranlal. Yes aveli lav martem. Yes usumunim. Der yerpek kes chgnar korzatsel. Yete kich usumit masin mdatses. Diplomnerut masin mdatses. Ku ndanikit masin mdatses. Voch yerpek der chi korzatsel. Der gpndre esh Rubes Honar Mega vorum vor anosti yev ir endanigur vor inkuze. Halleluja. Gernak zapel diroch. Amen. Parkla diroch. Anonk vor mezi internetov glasen yegpayres kuyres ete chavnes aras patkamu kotse mek adami atseler mezi. Karevor che mezi. Bats ete guzes diroch korzi klal vor kudunat pargvi. Եթե գուզես կորձի կլալ կունդանիքիտ մեջ բժշկություններ լա, եթե գուզես որ կուդունիտ մեջ պարապանության երկեր լան, եթե գուզես որ կուդունիտ մեջ օրտոտ օրտնակներ լան, եթե գուզես որ քու զավակներդ, կամ ասես զավակներու համար է խոսքը, քու զավակներդ, եթե գուզես որ պարապանություն ունեն, ուրեմն դու ես մի դալաս որ դեր վրատ նստի. Ալելույա. Շնորհակալ եմ Հիսուս Էշերուն համար որ մենք ենք. Գրնամս էլ ջանան. Եգում չեմ նեղացներ գարձեմ։ Է նեղացնեա նեղացիր ինձ ինչ։ Le Seigneur, si tu veux mon frère, ma sœur, que dans ta famille qui est la louange, si tu veux que dans ton couple qui est la bénédiction du Seigneur, si tu veux des guérisons voir dans ta maison, si tu veux que dans ta maison qui est la justice, la sainteté de Dieu, tu dois être un âne sur lequel le Seigneur s'assoit. Il faut que tu sois toi le chrétien, il faut que tu sois humble jusqu'à la terre pour que le Seigneur puisse t'amener là où il veut lui. Alléluia. Alors n'allez pas chercher en disant oui mais l'autre, tu t'en fous des autres. Toi tu es un âne sur lequel il s'assoit et il t'amène là où il veut. Et quand tu as fait ton ministère, il descend de toi, il dit, allez, vas-y, maintenant, fais autre chose, moi, je vais faire autre chose. Amen. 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 Zargazarti batkama, hence esa. Jesus guka tebi mezi. Mez ortnelu hamar. Pas naev guka mezi. Kuzevor mez kortadze. Kanevo yergu hazar dariye Jesus guka. Աս աշխարի մեջ ամեն գիրագի ներոջը ամեն դարի անգամ բոլոր աշխարը գիտե որ ցաղազարտ է, չէ՞։ Բայց քրիստոնյաները ամեն օր պետք է գիտնան որ ցաղազարտ է։ Եկան որ ամեն օր իրենք այդ էշն են որ գուզեն որ դեր իրենց կորզածի։ Ես քեզ ես եմ միցը կեր որ քու մարդդ քեզի կորզածի, քու տրամդ քեզի կորզածի, քու ծրակիրներդ քեզի կորզածեն, թույլ դու որ Հիսուս քեզ կորզածի, այն ադեմ պիտի օրտնվիս։ Ես գարժե իմ ցանկը տալ Հիսուսի եւ իրեն քերի լալ։ Քանի որ իմ Հիսուսս անչափ ինձ կսիրե, որ ոչ մեկը չգրնար ինձ սիրել իրեն չափ։ Il vaut mieux mes frères et sœurs donner notre vie, être esclave entre guillemets, hein, être esclave de ce Jésus-Christ qui nous a tant aimés. Il vaut mieux que je lui donne toute ma vie et que je lui donne sans condition. Je le laisse conduire ma vie. Il vaut mieux que je donne à lui que donner à mon mari, à ma femme, à mon copain, à mon argent, à ma carrière, à mon ça, à mon ci. Mon frère, ma sœur, si tu comprends ce message, tu peux dire un grand amen. Amen. Kidek inchpet kutununi ashkhare desnelu. Աշխարհը պետք ունի դեսնելու այդպես անձեր հնազանդ, որուն վրա Հիսուս գիշխե։ Գիշեք անցյալ շաբաթ ցեզի կարուզեցի, թե գսե մեգը Սուրբ Հոգիով չի գրնար ասել, որ դերը դոր Հիսուս դեր չէ։ Սուրբ Հոգիով առաջնորդվողները գսեն, թե Հիսուս դեր է։ Ուրեմն եթե դու եւ ես իրական Հիսուսի անցնված ենք, գնդունինք եւ գհավատանք, որ մեր Տերը Հիսուս մեր քրուխին վրա գիշխե, մեկ խոսքով ես էշն եմ ինքը վրա նստողս է։ Հալելույա։ Եվ աշխարը ասոր պետքություն դեսնելու, մեր խոսքերում պետքություն չունի, մեր եկեղեցիներում պետքություն չունի, աշխարը պետքություն չունի, որ մենք իրեն ասենք, մենք լավ հավատացյալ ենք, ինքը պետքություն ունի քո ցանկը տեսնելով, ասես smart ինչ հնազանդ մարդ է իր ծիրոջ։ Այդպես smart պետքություն։ Ով հնազանդ է ծիրոջ կամ ով գուզե հնազանդ լալ ծիրոջ։
Հալելույա ցերքեն սկսակ վախնալու հա բարձրն է վախնալ սկսակ վախնալու վերհանել որ ինչ պիտի սեն օրեն հետո Հալելույա Le monde a besoin de voir des hommes et des femmes humbles, soumis au Seigneur Jésus-Christ. J'ai dit la semaine dernière que personne ne peut dire Jésus est Seigneur sans être poussé par l'Esprit, n'est-ce pas? Ça veut dire quoi? Ça veut dire que si tu veux être, si tu es quelqu'un qui est conduit par l'Esprit, cela veut dire que tu es comme cet âne conduit par ce Jésus qui est assis sur toi, sur ta vie. Tu n'es pas maître de toi. Par contre, maintenant, si tu veux gérer ta vie de toi-même parce que tu penses que tu es plus intelligent et que parce que tu penses que toi, tu es plus... Voilà, fais. Jésus a laissé partir ses prêtres, ses disciples, ses scribes, pardon, qui disaient à Jésus, ça ne se fait pas comme ça. Et Jésus leur a dit, faites comme vous voulez. Et il est parti. Il était menchenguzer diroch. Այսպես հետևողները լալ, ասել գուզենք, որ մենք որոշած ենք մեր կյանքը մեր ձեռքերով ունել։ Ամեն։ Դերը պրոբլեմ չներ քեզ, ինչպես այս մարգար Փարիսիցիներուն թողեց։ Նույնպես էլ քեզ գտողի, գսե, օքե, տուն քու ձեռքովդ կուզես շներ քու կյանքդ, կնա փորձե։ Չստի բերդերը։ Երբեմն բոլորս, եւ ամեն սալատներին անցերենք, սխալը գնենք եւ գսենք դեր օրտն է, նորոքե դերը գսե, չէ։ Ես քու դերդ կուզեմ լալ նախ։ Սխալ գրնան գնել։ Բայց պետք է վերադառնանք եւ ասենք ները դեր, ես այն ռոբեին իմ դերս չեղար։ Այն ռոբեին իմ դերս չեղար։ Ես գուզեմ իմ դերս լաս։ Ինձ առաջնորդե ուր որ գուզես, քանի որ երբ դու առաջնորդես, ես սրբություն գաբրիմ, օրտություն գաբրիմ, ուրախություն գաբրիմ, մեծություն գաբրիմ, երեխաներու մեծ կլամ մեկ խոսքով եւ միան երեխաներու մեծերը կգնան երկինք մտնել։ Ամեն։ Հալելույա։ Seigneur, si tu me conduis, Seigneur, je vais être béni dans tous les domaines de ma vie. En fait, je vais devenir comme un enfant dépendant du roi des rois. Et n'oubliez pas ce texte qui est dit Il n'y a que des enfants qui hériteront le royaume de Dieu. Tu peux rester encore longtemps pleurer sur ta vie. Ça, c'est pas bon, ça, c'est pas fait. Tu peux rester longtemps encore à pleurer sur ta vie. À un moment donné, le Seigneur va dire, tu pleureras toute ta vie tant que moi, je ne te conduis pas, tant que moi, je ne suis pas assis sur toi. Մեր գերեցիներուն մեջ որ գահավանան բայց միշտ գուլան գուլան իրենց վիճակներուն համար գուլան իրենց խնդիրներուն համար գուլան իրենց խնդիրներուն համար դերը գսե որ նայ գյանքիդ միջի վերջ պիտի լաս մինչև այն դեմ որ ես քու վրա չնստիմ դու պիտի լաս բայց եթե որ ես քու վրա նստելու գսկսիմ փարապանություն բերել եք ինձ անի ձագազարտը դերը գմտնա որ մեր վրա որ մենք իր վրա նստին եւ մեզ մով մեծ կորձերն է հալելույա եւ երտաս այն դերերը որ դերը քեզ պիտի առաջնորդե փարքը դիրոջ Parcă din roci, aleluia! Erec te sac martigunink. Aracină ait jogovurtne. Și-am venit al pohățin, ce-am chider, zierp pidi genang ai leves. Parcă la din roci. Îsem azi erec chederu masina racmă. Aracină. Երեք տեսակ մարդ դիմավորեցին Հիսուսի, երեք տեսակ մարդ, առաջին մարդը, անոնք էին, որ ասին, օրդնալլա դիրոջ, անոր դիրոջ, անոնով գուքա, Այդ ժողովուրդն էին, որ գկարձային, որ Հիսուս իրենց դժվարություններեն պիտի ազատի։ Անոր համար պարապանեցին Հիսուսի։ Ամեն։ Il y a trois sortes de personnes qui ont accueilli Jésus à ce jour-là. Le premier groupe, ce sont ces chrétiens, en tout cas ces croyants qui étaient là, qui ont accueilli Jésus en disant « Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, Hosanna au plus haut des cieux ». En fait, ce sont des, je vous ai dit tout à l'heure, ce sont des croyants parfois un petit peu hypocrites parce qu'ils ont élevé le nom de Jésus. Vous savez pourquoi? Juste pour qu'ils soient sauvés, eux, des Romains. Դե ռոմը գաղոտեն գպարապանեն երկերքեն Հիսուսի արչև գիտե՞ք ինչու բարձրապես որ իրենք լավ կյանք ապրին հռոմացիները իրենց ազատ ցկեն որ հանկիս կորձերնին ունեն անոր համար գբաշտեն Հիսուսը գեղձավորներուն այդեք հասկանաք գեղձավորությունը ինչ է Հիսուսի գբաշտենք որ մեր շահերը բահենք մենք լավը լանք մենք հանկիս դլանք մեր ընտանիքները մեր առողջությունը մենք դերը գսե ոչ այդպես չէ ես կուքամ ես թակավոր եմ Դու պիտի ճաշտես ինձ որ դու բրգվես, դու պիտի ճաշտես ինձ, քանի որ ես ճակավոր եմ։ Ամեն։ Դասկնակ, առաջին գեղձավոր մարդիկ անոնք են, որ Հիսուսի համար գերքեն նույնիս, հալելույա գսեն, բայց իրեն շահերուն համար։ Երկրորդ տեսակ մարդիկ այդ փարիսեցիներն են, որ ասի քիչ առաջ, որ Հիսուսի լուրջ ունին։ Չեն ուզել գիտնալ Հիսուսի մասին, չեն ուզել լսել Հիսուսի մասին։ Մենք գիտենք։ Այդպես մարդիկ կան, չէ՞, մեր հայրու մեջ, մաշալլահ։ Հալելույա։
Amen der Gadiga. Men kidenk. Yes kidem. Jesus ich kidenk. Yes kidem so nerun. Kese kna sharnagi kitnal. Kna. Kese kidens. Kuluch chuder. Mi khankarvi. Yes yerpek ser kuluch bit chudem. Yep vorose yes kidem mit sam kna kitir. Deuxième sorte de personnes, ce sont ces pharisiens, ces scribes, qui disent, nous on sait. Nous on sait, on n'a pas besoin de Jésus, alors fais taire s'il te plaît Jésus, fais taire les enfants. C'est pas comme ça qu'on chante. Dans les églises, il y en a plein. Hein. C'est pas comme ça. Je sais, il y a beaucoup de gens qui disent, je sais. Jésus dit, ok, si tu sais, vas-y, continue à savoir. Mais je n'ai rien avec toi. C'est pour ça qu'il les laisse partir. Alléluia. Yerechanernen. Vor gorden gesen. Ortnial la. Este kezik khosm gese vor tarperutyun guzem sheshtel. Ovsanna gese vorti taviti. Ima tarperutyun bidesem tsezi. Troisième sorte de personnes, ce sont les enfants, en fait, qui chantent un truc un peu différent par rapport à ceux qui chantaient tout à l'heure. Eux, ils chantent, ils disent « Hosanna au fils de David ». Les gens du premier groupe tout à l'heure, ils chantaient « Hosanna au fils de David, béni soit celui qui vient au nom du Seigneur ». Il y a une grosse différence entre ces deux, on va dire, ces deux chants, ou ces deux paroles, ces deux phrases. Mets dar perutyun gas yergu parelun mech arachine gese ortnyal ovsan nervorti taviti nuin pan nasiga ortnyal la anvorti rochanunov guka isk yegrort vor yerekhanere iren gesin gesen inch ovsan na gese vorti taviti chuser anvorti rochanunov guka mets dar perutyun ga inchu kani ovsan na asele pergemez che uraman arachin khum pa inch gese pergemez anvorti rochanunov guka la togla gare voche mian pergemez. Donc la première, le truc il dit béni soit celui qui vient au nom du Seigneur au Sadna au plus haut des cieux. Ça veut dire quoi? Déjà, laissez-moi expliquer ce mot. Hosanna, au plus haut des cieux, celui qui vient au nom du Seigneur. Alors, Hosanna veut dire quoi? Hosanna veut dire sauve-nous Seigneur, n'est-ce pas? Amen. Qu'est-ce que ça veut dire? Sauve-nous Seigneur au plus haut des cieux. Est-ce que ça veut dire quelque chose? Vous comprenez quelque chose, vous, de ça? Hosanna, yeporhaïren, gartan, gastere, hoyagape, astere. Où est rendez-vous? Ah, Ovsanna vorti taviti ortnale an vorti roch anu guka Ovsanna i partsruna. Inchu sele Ovsanna i partsruna. Sof gerdan askanal. Yes chi aska sadiga shidaga. Inchu sele pergemez der yerginki mech. Yes yergi mech pergvelu petku chun chunim. Hima pergvelu petku chunim. Es martiga vor es yerkere gnen. Nuin ish chen haskasaz inch khosin. Միամ փրկեմես ով լա թող լա ով որ դիրոջ անունով գուկա կարևոր չէ ինձի քան որ քիչ մատին ինձ Հիսուս մարգարե եսին չենալ ջանշնար Հիսուսին բայց դիրոջ անունով գուկա փրկեմես ով լա թող լա փրկեմես celui qui vient au nom du Seigneur Hosanna dans les lieux plus haut ça veut dire Seigneur sauve nous dans les lieux plus haut mais j'ai pas besoin d'être sauvé hein au ciel hein. Vous savez les gens ils sont en train de chanter un truc qui ne comprennent même pas la signification. Et ils disent, c'est pas grave, celui qui vient au nom du Seigneur, allez, sauve-nous. Il y a des Romains, il y a des problèmes là, Seigneur, sauve-nous, je m'en fiche, c'est qui, mais sauve-nous. D'ailleurs, tout juste le verset après, il est dit, c'est un prophète, hein, je pense, hein, Jésus. Hein. Ils ne connaissent même pas Jésus. Hein. Ils ne connaissent même pas. Il dit, allez, c'est toi qui viens, eh ben, sauve-nous. Après, c'est Élie qui va venir, eh ben, Élie, sauve-nous. Après, c'est Jacques qui va venir, eh, Jacques, sauve-nous. Celui qui veut nous sauver, sauve. Alléluia. Vous ne pensez pas qu'il y a quelques personnes comme ça dans les églises? On s'approche de Jésus. On fait donc qu'on ne même pas qui est Jésus. On s'approche et on dit, priez-je.
Շատ մարդիկ կան մեր եկեղեցիներում մեջ, շատ մարդիկ կան երբեմն գմոդենան Հիսուսի առանց ճանչնալու Հիսուսը, եւ հիմա Հիսուսը ինչ կնի դուր առաջունեն։ Մի անգամ հա դե փրկե մեզի, փրկե մեզի։ Փրկե դիրոջ անունով գուքաստուն է գերես Հիսուսը հիմա Հերմինեն է, Սակոն է։ Օ կարևոր չէ, մի անգամ փրկե մեզի Հիսուսի անունով։ Փրկե։ Անոր համար գսեմ, շատ մարդիկ կան հավատացյալ աշխարի մեջ, որ տիրոջ մեն միան կսպասեն իրենց անձնական փրկությունը, ավելի շատ անձնական շահերը։ Եվ Հիսուս կսե, անոնց հետ կորչունի մեզ։ Il y a beaucoup de croyants, mes frères et sœurs, qui acceptent de viennent vers Jésus, acceptent de Jésus des choses qui les concernent que pour leurs intérêts personnels. Et Jésus dit, j'ai pas besoin de ces gens-là. Par contre, les enfants qui sont là, et c'est là que Jésus il a pris défense d'eux. Quand les pharisiens ont dit arrêtez les enfants, Jésus a dit oh, attendez, on ne touche pas aux enfants. Parce que ce qu'ils disent, ils disent juste. Les enfants disent quoi? Hosanna au fils de David. Ça veut dire fils de David, toi qui es le Seigneur des Seigneurs, sauve-nous. Vous avez compris la différence? C'est toi qui nous sauves. C'est pas celui qui vient au nom du Seigneur. Hein. C'est toi. Je sais que c'est toi. Amen. Ոչ թե անոր դիրոջ անունով գուքա բրգեմես, չէ, դու Հիսուս, դու ես բրգիչը, դու ես ան, որ ես պետքություն ունիմ, ով սաննա Հիսուս, ամեն, Հիսուս տե գետրոնը, եւ այնանեն Հիսուսավ, եթե նույնիսկ աս երեխաները լրեն, քարերը պիտի խոսին, ամեն, ուրեմն երբեմն մենք քարերեն ավելի ենք, երբ որ Հիսուսի կմոտենանք ուրիշ բաներով, Հիսուսը պիտի ասի, քանի որ մի Huissa Jesus. Le seul espoir, la seule intervention, ça vient de la personne de Jésus-Christ. Hosanna au Fils de Dieu. Hosanna à Jésus-Christ. Hosanna Seigneur. C'est toi le Seigneur qui vient. C'est pas quelqu'un qui vient en ton nom, mais c'est toi qui viens en ton nom propre. Au nom du Père, quelque part. Amen. Alléluia. Allez, j'ai fini. Park Diroch, je vous invite à lever vos branches tout simplement. Alléluia. Et je demande à ce que vous puissiez vous mettre debout, sauf les trois qui sont devant les caméras. Le reste, mettez-vous debout. Pour l'heure, votre kielling. Diroch, nergaïchan mech, alléluia. Anang vor internetov mezige hedevin, votki gernak yellel cherkeni terevs derev chiga pastuk certain ke part parsatsnel. Park Diroch, alléluia, shnoragalen kez meder. Barzabes gırnank diroçu sel. Der yegur yev ishkhim gankis mech. Yes agotem yev tuk gırtnetsek im yedeves. Je vais faire une prière en arménien et les arménophones vont prier. Après je ferai la même chose en français pour que les francophones prient. Der Hisus. Du yes takavore. Pergiche. Miyaga. Ovsanna Hisus. Bet kutudunin kezi. Եգուր իշխե իմ ցանկիս մեջ Դերը եղիր իմ ցանկիս Հետևիմ ես քեզ Նստիր իմ ցանկիս վրա Իպր տակավոր Հեզ եւ խոնար Ճշմարիտ եւ արդար Սուրբ եւ անսասան Դու եղիր իմ Դերս Ես կհանձնվիմ քեզի Իշխե իմ ցանկիս վրա Հետևիմ քեզի Անեմ քո կործերդ Երտամ այնտեղ որ դու գուզես որ դու իշխես միայն այս աշխարհը տեսնե որ Հիսուս իր աշակերտները ունի եւ մենք ենք աշակերտներդ ավասիկ նշան քեզի իմ միտքս իմ հոգիս իմ ցանկս միայն իբադիվ քեզի Hosanna, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Seigneur notre Dieu, tu es le seul Seigneur Jésus. Hosanna Jésus, sauve-moi, sauve-nous. J'ai besoin de toi, plus de toi, dans ma vie.
par ma vie. Tu es ce roi humble et doux. Viens, apprends-moi la justice, la sainteté, la vérité. Je te donne toute ma vie. Sois mon Seigneur et mon Sauveur. Amène-moi là où toi tu veux. Je veux être Seigneur à toi. Maniable dans tes bras, dans tes bras d'amour. C'est toi le centre. Conduis-moi. Sois mon Seigneur pour ta seule gloire. Hosanna, au Fils de Dieu. Hosanna, Hosanna et Hosanna. Alléluia. Amen et Amen. Vous pouvez acclamer le Seigneur. Gloire à Dieu. Parque di Roche.